صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала мархий беттагӀа дӀакхедолда вай, Дала цун чухь ше раьза хургвола дика хӀама хьаде иман, товфикъ лолда вайна. Тховсара сарахьа 29 ди хьалдуц ШаӀбан беттах. Вай мехка баь соцам арахьа бар мишта, тховсара пхьера ламаза вай хьадаьхкача, бутт хьахинна хуле, вай тарахь дергда, бутт хьахинна ца хуле, 30 ди хьакхоачашдергда аьнна. Тховсара пхьера ламаза хьавӀашагӀкхетаргда вай, цига чу вай дӀакхайка а даь, вайна бутт хьахинна бале, вай марха дӀа а дийхка, вай тарахь даь, дӀа-хьа къастаргда вай. Дала ший духьа долда вай леладер. Дала Ражаб бетта чухь, ШаӀбан бетта чухь марха кхоабаш, дика Ӏамал еш, Даьла раьза хургвола хӀама хьадеш хиннача наха Дала хоза маьл лолба. Дала мархий бетта чухь дика хӀама хьаде нигат мел долчун аьттув боаккхалба. الحمد لله الذي فرض صيام رمضان على أمة خير البرية. Далла хоастам ба-кх. Иштта Даьла ва-кх из, Рамазан бутт парз баь, дикагӀа долча уммата тӀехьа, лаьттан букъа тӀа Дала хьагучадаьккха дикагӀа долча уммата тӀехьа, из Рамазан бутт парз баь, Ӏадбилла вайна тӀехьа парз баьча Далла хоастам ба-кх. اعلموا رحمكم الله, вайна ха, йоах вайга, أن شهر رمضان, شهر Рамазан бутт, الذي أنزل فيه القرآن, Дала шийна чухь Къуръан доссадаь бутт ба из. هو الذي, из бутт ба из, كتب الله علينا صيامه, Дала вайна тӀехьа яздаь, парз даь, соцадаь бутт ба из марха кхабар. وأوجب تعظيمه, из беза бар вайна важиб даь бутт ба из. واحترامه, цун хьурмат дар вайна тӀехьа важиб даь бутт ба из. وأجزل الثواب لمن أحيا ليله وقامه. Дала маьл балар хоза даьд-кх цу сага, малагӀа ва из? Бийсаш дийнъеш вар, цу бийсашкахь ура латташ, ламаза, Ӏибадата, Даьла хьоахавара, дикача хӀамана мошхал хинна волаш вола сага Дала луш бола маьл хоза кийчбаь ха я-кх Рамазан бутт. فرض صومه, из мархий бутт кхабар Дала парз баьб, في السنة الثانية من الهجرة, Маккара пайхамар Мадинате дӀа а ваха хӀижрат даьча шоллагӀча шера Дала Къуръан аят доссадаьд, из марха кхабар парз деш. وذلك في الليلة الثانية من شعبان. Хьал укх ШаӀбан бетта шоллагӀа йола бийса яр из, йоах. Хьал укх ШаӀбан бетта чухь дукха дика хӀамаш хилар вай хьехадар-кх из. وهو معلوم من الدين, динах довзаш да из, ховш да из. وأحد بناة الإسلام, ислам шийна тӀехьа латташ долча хӀаманах цхьа хӀама да из марха. فمن جحد وجوبه, из важиб хилар инкарло яь, цунна духьале яь саг, из важиб бац аьннар, فهو كافر, кераста ва из, Дала лорадолда вай цох. Марха кхаба дезац аьннар кераста хул. ويعاقب على إنكاره أشد المعاقبة, Ӏазапах чӀоагӀа долаш дола Ӏазап лургда цунна. والدليل على فرضيته قوله تعالى, из вай кхаба безаш хилара, из Дала вайна парз даь хилара далил да. Вай тӀанийсдеш хӀама да. МалагӀа да из? Дала Къуръан тӀа яхар да-кх. Дала йоах, عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. ХӀай иман дилла нах, йоах Дала, шоана тӀехьа марха кхабар парз даьд шоана, хьалха дӀабахача наха тӀехьа из парз дарах тара. Сенна? لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераргдолаш, шо Даьлах кхераргдолаш. أياما معدودات, дагардаь денош, 30 ди, 29 ди ший беттага хьежжа, Дала шоана тӀехьа парз даьд шоана аьнна, Дала Къуръан аятаца соцадаьд вайна тӀехьа из парз хилар. علمنا مما تقدم أن صيام شهر رمضان عزيمة لا هوادة فيها. Цо Ӏодувцаш долча къамаьло вайна хьахайтар фуд? Мархий бутт боккха хилар, цунна Дала духьал кийчдаь хӀама доккха хилар, цунца нийсхо еш кхы хӀама доацаш, иштта из доккха хилар. ولا يجوز لأحد, цхьан сага мегаргдац, أن يتساهل في أدائها, из марха кхабаргахь кӀоадо е мегаргьяц цо. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Шух мархий беттага веначо марха кхоабалда, йоах. Мархий бетта чу хьачуваьннар марха кхоабалда цо, يعني من أدرك منكم شهر رمضان, мархий беттах дӀакхийна саг. وكان صحيح الجسم, дегӀагахь могаш а волаш, مقيما في وطنه, ший цӀагӀа Ӏеш а волаш, فعليه, цу сага тӀехьа, أن يصومه, марха кхабар да. Могаш а вале, хьай цӀагӀа а вале, марха кхаба йиш йоацаш бахьан дац хьона, марха кхаба дезаш ва хьо. ومن كان مريضا, нагахь санна цамогаш вале, цамогаш волаш вола саг, الذي يباح معه الفطر, марха дохае йиш йолаш дола, марха дохадар хьанал долаш дола цамогаш хилар да, масала. Мишта? بأن يتضرر بدنه بسبب الصوم, марха кхаьбача дегӀа зе даргдолаш, дегӀ кӀалдусаргдолаш лазар да, масала. Из лазар тахан лораша белгалдаьха, къаьстта дукха хетташ ба, да, сахарный диабет долаш бола нах. Цхьацца молхаш ца молаш баб боацаш бола нах. Из болх ховш бола лорашта дӀа а хаьттий, цу лораша нагахь санна дохаде мегаргда, ер кхоабе зе даргда хьо, кӀалвусаргва оале, иштта дола лазар да из. МоллагӀа саг, дагадехача, со могаш вац, сона тахан дига магац яхаш, иштта мархаш дохадер дац из. Из лазар довзаш бола лорашта дӀа а хаьттий, цар нагахь санна дохаде, хьай молха дӀа малалахь, ца моле зе даргда хьона аьнна, белгалдаьккхача да из. أو مسافرا, е наькъа водаш ва саг, масала, سفرا مباحا, хьанал наькъа тӀа, хьарам наькъа тӀа воацаш, хьанал наькъа тӀа из араваьлча. МалагӀа никъ ба из? Шийгахь ламаз лоацдергдолаш бола никъ ба-кх из. تقصر فيه الصلاة، فقد رخص الله له أن يفطر ضمن الحدود التي حددتها الشريعة. ШариӀато оттадаьча доазонгахь, иштта никъ а болаш, ара а ваьнна, ламаз лоацдаьлла боарамехь из водаш вале, цу мо волаш вола сага марха дохаде бокъо еннай. Наькъа хало йоландаь цунна. ثم يصوم المريض, марха кхоабачо, بعد شفائه, ше вийрзачул тӀехьагӀа юха дӀадекхаргда цо из. والمسافر, наькъа водаш волчо, بعد إيابه, ше цӀавеначул тӀехьагӀа юха декхаргда. Масала, вай тхьовра хьоахадаь дола лазараш, цхьадараш неизлечимы да. Цар шоай боарам ба каффарат дала дезаш. Амма бакъда цхьадола лазар да сагах кхийтта. Из лазар долаш марха дохаде дезаш, цунна зе даргдолаш дегӀа, из морш ше вийрзача юха дӀакхаба деза цо. Вийрзача дӀакхабар да, цаӀ верзаргвоацаш дола лазар дале, каффарат далар да. А наькъа водаш вола саг ше цӀа ма венгехьа дӀакхаба деза цо. وقد ثبت عن أنس بن مالك, оаха сацадакх, قال, цо аьлар: كنا نسافر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча замана пайхамарца наькъа долхаш дар тхо, йоах. Анаса йоах из. فمنا الصائم, тхона юкъе цаӀ марха кхоабаш вар, цхьавар. ومنا المفطر, тхона юкъе цхьабараш марха ца кхоабаш бар, марха дохадаь бар. فلم يعب الصائم على المفطر, марха дохадаьчунга марха кхоабаш волчо бехк бахацар, Ӏа хӀана дохадаьд йоахацар. ولم يعب المفطر على الصائم, марха ца кхоабачо Ӏа хӀана кхоаб яхаш, укхунах бехк бахацар. ХӀана? ПаргӀато яр из, шийна ловначо, шийна лайначо хьаийца яр из, шийна лайначо марха дӀакхоабар. وأما الحائض والنفساء, иштта кхалнах могаш боацаш йола ха йоагӀа бетта, дукхагӀа йолча хьале ялх-ворхӀ дийнахьа кхалсага, е бер даьчул тӀехьагӀа иштта ха я цунна. فيحرم عليهما, цу шиннена тӀехьа, الصيام, марха кхабар хьарам да, уж могаш боацача хана. ولا ينعقد, цар марха дӀадехка а луц. لما روى البخاري, чу дийца хьадис да-кх, عن عائشة رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, قالت, цо аьлар: كنا نحيض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара заман иштта цамогаш тхо долча хана, فنؤمر بقضاء الصوم, иштта оаха яьккха ха марха юхакхаба аьнна, пайхамаро амар дора тхога. Мархий бутт дӀабаьлча, дехар пхи ди дале, ялх ди дале, дукхагӀа хила йиш я, кӀезигагӀа хила йиш я кхалнаьха ца могаш. Из юхакхаба аьнна амар дора тхога, ولا نؤمر بقضاء الصلاة, ламаз юхаде алацар тхога. Ламаз цу хана диса долаш дола ламаз гешт даь дар царна, амма бакъда марха кхаба дезаш дар цар, юха декхаш хьакхаба дезар цар. وأما من أفطر, марха дохадаьд, لكبر, геттара воккха ва саг, марха кхоабалац цун воккха хилча. أو مرض, е лазар бахьанца дохадаьд, لا يرجى شفاؤه, тхьовра вай хьоахадеш бесса, дарба хургдоацаш дола лазар бахьанца дохадаьд. فعليه, цунна тӀехьа, иштта воккха волаш ханагахь кхаба ца могаш вола воккхача сагаи, е дарба хургдоацаш дола лазараи дохадеш мархана, فعليه الكفارة, каффарат дала деза цунна, ولا قضاء عليه, цо декхаргдац, цунна декха дезац. ТӀаккха из каффарат яхар мелат? والكفارة, каффарат, هي إطعام مسكين عن كل يوم. Мискача сага хӀара ден духьала даа хӀама далар да. Цунах ловш дар фуй? Мудд я, коа я из. Юкъерча сага коа 600 грамм я. А марха сахьа вай луш яр йиъ коа яр, йиъ коа 2 кила 400 грамм я. А каффаратан воккхача сага, е дарба хулаш доаца лазар долаш вола сага, цо луш дола каффарат, из 600 грамм хӀара дийнахьа я. Бетта 18 кила хул из. وتفطر الحبلى والمرضعة. ДегӀаца хьалха йоацаш хул кхалсаг, е бера хӀама хьокхаш бер дукха деш хул кхалсаг. إذا خافتا, шиъ кхере, على نفسيهما, шоай дегӀ бахьанца кхера-кхера цар марха дохадой, وعليهما, цу шиннена тӀехьа, القضاء, декхар да, فقط, духьал. Шоай дегӀ бахьанца цар марха дохадаь дале, из марха декха деза, каффарат дала дезац. Нагахьа санна цар из дохадаь дале, каффарат дала дезац. أما إذا خافتا, шиъ кхере, على ولديهما, бераш бахьанца, шоашта новкъа дац, амма бакъда берах кхераш дохадаьд цар из. فعليهما, цу шиннена тӀехьа, القضاء, декха деза цар, والكفارة, из каффарат дала деза цар. Бер бахьанца дохадаьчо, бер хьаденна кера чу дале а, е хьадаь даа хӀама хьокхаш яле а, бер бахьанца цо марха дохадаь дале, юха декха деза, каффаратан хӀара ден лаьрхӀа 600 грамм кӀа каффаратан яла еза. لكل يوم مد من الطعام, даа хӀамах цхьа коа, вай мехка дукхагӀа болаш бола кхача маькх я, кӀа да из тӀаккха. وهذا رحمة من الله بخلقه. Дала ший халкъа беш бола къахетамаш ба ераш. لئلا يجعل عليهم في الدين, дингахьа царна хало ца е. من حرج, царна хало, цар низ кхоачаргбоаца хӀама адамна тӀа ца дуллаш, Дала ший дингахьа нахах беш бола къахетам ба ер. فالله, Даьла, جلت حكمته, ший хьикмат кӀоарга долаш, дика долаш хинна вола Даьла, يريد بنا, вайца, اليسر, аьттув ловш ва Даьла. ولا يريد بنا, вайца, العسر, хало ловш вац Даьла. ولو أمعنا النظر في أوامر الله تعالى, вай Даьла амарашка хьажар вай дича, Даьла амарашка вай хьажача, كلها, масса долча амарага, Дала вайга де яхаш дола хӀама вай теркалде эттача, لما وجدنا أمرا واحدا لا نستطيع أن نقوم به. Цхьа амар, Дала де яхаш дола цхьа хӀама корадоагӀаргда дар вай, вай низ ца кхоачаш, вайна хьаде лургдоацаш. ХӀана, Дала вайга хьаде аьннар вай низ кхоачаргбар да. Амма бакъда вай уйла йича, вайга ма де аьнна долаш долча хӀамашкахь вай уйла йича, цхьа хӀама цига корадоагӀаргдар вайна, вайна дита низ кхоачаргбоацаш. Вайна дуталургдолаш мара. Дала Къуръан тӀа йоах: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Дала сага тӀадилла дац цун низ кхоачар мара. Веза воккха вола Даьла бакълийна ва. Цудухьа вайна тӀехьа вай мархий ха йоагӀалга теркалде, дукха адам сагӀа даларца, дика хӀама хьадарца адам сутара хулаш йола ха я ер. ДукхагӀа совдовлар, дикача хӀамангахь совдовлар, марха даста нах чубехаргахь совбовлар, вешта марха дастийта Мискача наха даа хӀама даларца, аьттув болча метте маслахьата къахьегарца тхьовра дӀабаха вай боккхий нах мархий бетта чу маслахьата къахьегаш бар. Цаӏ баьккхе, шиъ баьккхе, пхьа дӀабаккха къахьегар цар. Иштта доале декхара гешт дарца, вӀаший къинтӀера довларца, дукха дика хӀамаш хьаде йиш йолаш йола ха я, Дала ший къахетама наӀараш хьаелаш. Цудухьа вайна хьайоагӀаш йола ха теркал а яь, цу хӀаман тӀехьа къахьега деза вай. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, тӀехьара ШаӀбан бетта, иштта хутбат дешаш, ког хьатӀабоаккхаш минбара тӀа, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, амин аьлар аьнна доагӀа. ШоллагӀа ког баьккхача амин аьлар аьнна доагӀа. КхоалагӀа ког баьккхача амин аьлар аьнна доагӀа. Пайхамара асхьабаша хаьттад-кх: «Я РасулаллахӀ, кхозза амин ма аьларий Ӏа, цӀаккха хьалха Ӏа ца аьннача беса, фу дар из?» аьнна. Хьалхара ког хьатӀа аз баьккхача, Жабраил малик дессар, Жабраил малика аьлар: «خاب وخسر», аьнна, цхьан хьадисагахьа доагӀа, цхьан риваятагахьа «بعد», аьнна доагӀа. Декъаза валар, хӀалакхилар хилда, Дала ший къахетамах гаьна ваккхар хилда аьнна маӀан доагӀа цун, мала мархий бетта дӀа а кхийна, Дала шийна гешт даь воацаш, шийна Даьлагара гешт дар ца дехаш, тоба ца деш, мархий бетта чувахар, иззал во лаьрхӀа да, аз амин аьлар аьннад Пайхамаро. ШоллагӀдар, шоллагӀа дола амин мишта дар аьлча, Жабраил малико аьлар, шийгара да-нана да, е царех цаӀ да, царна ялсмале яь яц, е царца къиза хиннав аьнна шин беса хьоахадаьд из. Из мо волаш вола саг, خاب وخسر, декъаза валар, хӀалакхилар хилда цун, Дала къахетамах гаьна ваккхар хилда аьнна цхьаькханахьа хьоахадаьд, цу сага Жабраил малико аьлар, аз амин аьлар аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. КхоалагӀа амин дар хьо хьоахаваьча метте хьона тӀехьа салот ца дуллаш вагӀаш вола саг, из декъаза валар, хӀалакхилар хилда, цхьаькха риваятагахьа Дала къахетамах гаьна ваккхар хилда аьлар Жабраил малико, аз амин аьлар аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьал иштта еза ха я вайна йоагӀар, хоза ха я вайна, хутбатагахьа хьоахаергья вай из. Вай вӀаший мегаш долаш, вӀаший дукха дезаш, вай луш дола сагӀа, хӀама цӀена Даьла духьа долаш, вӀашта юкъе болаш бола миска нах теркалбе хьожаш, хӀаравар шийла дикагӀа нах хеташ, цу уйлан тӀехьа саца долаш, мархий бетта чудаха деза вай, тоба даь долаш. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна, Дала цун чу нийса долда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. Ӏан Салманах дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро хутбат дийшар шоашта, йоах цо. في آخر يوم من شعبان, тахан санна иштта тӀехьара ШаӀбан беттагӀа дийнахьа Пайхамаро шоашта хутбат дийшар, йоах цо. فقال, Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس, хӀай адамаш, قد أظلكم شهر عظيم, безача беттано Ӏи даьд шоана. مبارك, беркате болаш, شهر, бутт ба-кх из, فيه, шийна чухь, ليلة, бийса йолаш, خير من ألف شهر, эзарча беттал дикагӀа йола бийса шийна чухь йолча беттано Ӏи даьд шоана, гарга бе-м шоана из. شهر, бутт ба из, جعل الله صيامه, марха кхабар, فريضة, Дала парз даь. وقيام ليله, бийсан ура латтар, Ӏибадатагахь хилар, تطوعا, суннат даьр. من تقرب فيه بخصلة من الخير, цу бетта чухь цхьа дика хӀама даь саг, كان كمن أدى فريضة فيما سواه, кхыча бетта парз хӀама даьча сага хулаш бола маьл хургба цунна. ومن أدى فيه, цу бетта чухь, فريضة, цхьа парз даь саг, كان كمن أدى 70 فريضة, 70 парз даьча сага хулаш бола маьл хургба цунна, فيما سواه, кхыча хана. وهو, из, شهر الصبر, сабара бутт ба из, والصبر, сабар, ثوابه, цун маьл, الجنة, ялсмале я. وشهر المواساة, фу бутт ба аьлча, адамо тем беш бола бутт ба из. وشهر يزاد فيه رزق المؤمن, иман долча сага рузкъа совдоалаш бола бутт ба из. من فطر فيه صائما, цун чухь марха даьстийта саг, марха долаш вола сагага, كان مغفرة لذنوبه, цун къиношта Дала гешт дар хургда цунна. وعتق رقبته, цун фоарт хьалхийтар хургда цунна, من النار, жожагӀатенах. وكان له, цунна, مثل أجره, цунна луш йола ял лургья Дала, من غير أن ينقص من أجره شيء, цун ялах хӀама эшадеш доацаш. من فطر صائما, марха кхоабаш вола саг, марха даьстийта саг, من كسب حلال, хьаьналча балхах, صلت عليه الملائكة, малейкаша салот дехк цунна, ليالي رمضان, Рамазан бийсашкахь. وصافحه جبريل ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсанна Жабраил малейко зерат дергда цунца. ومن صافحه جبريل يرق قلبه وتكثر دموعه, Жабраил малейкаца шийца зерат даь саг дог кӀаьда долаш, бӀаргех хий доагӀаш хургба шоана. قال سلمان, аьлар тӀаккха, فقلت, аз аьлар, йоах Салмано: يا رسول الله، أفرأيت من لم يكن عنده, иштта сагӀа дӀадала хӀама деце, шийгара доацачо фу де деза аьнна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: يعطي الله هذا الثواب, ер маьл Дала лургба, من فطر صائما, марха кхоабаш вола саг цу марха доастийте, على تمرة, цхьа хурма енна, أو شربة ماء, е хий денна, أو مذقة لبن, е хий санна шура енна. وهو شهر, бутт ба, أوله, хьалхашка, رحمة, къахетам болаш, وأوسطه, юкъе кхаьчача, مغفرة, гешт дар долаш, وآخره, чакхбоалача хана, عتق من النار, жожагӀатенах адам хьалхадуташ. ومن خفف عن مملوكه فيه, шийна доалахьа болчарна тӀехьа атто яь саг цу бетта чухь, غفر الله له, Дала гешт дергда цунна, وأعتقه من النار, Дала жожагӀатенах хьалхавутаргва из. فاستكثروا فيه, цун чухь дукха делаш, аьннад пайхамаро, من أربع خصال, биъ болх дукха белаш. МалагӀа ба уж? خصلتين, ши болх, ترضون بهما ربكم, шун Даьла шоана раьза хургвола болх ба шоана, وخصلتين, ши болх ба шоана, لا غنى بكم عنهما, царех шоана кхоачам бе йиш йоацаш цӀаькха шиъ ба шоана. وأما الخصلتان, из ши болх, اللتان ترضون بهما ربكم, Даьла раьза хулаш бола болх, فشهادة, тешал дар да, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ воацар мара, وتستغفرونه, оаш Даьлагара гешт дар дехар да. وأما الخصلتان, ши болх, اللتان لا غنى بكم عنهما, шоана из ши болх ца хилча кхоачам хургбоацаш, эшаш бола ши болх малагӀа ба? فتسألون الله الجنة, Даьлагара ялсмале ехалаш, وتعوذون به من النار, Даьлагара жожагӀатенах шоаш лорадар дехалаш. ومن سقى صائما, марха долаш вола сага хий денна саг, سقاه الله, Дала, من حوضي, са хьаста чура мел дергда цунна, аьлар пайхамаро, شربة لا يظمأ بعدها, цул тӀехьа кхы хьоггалургвоацаш, حتى يدخل الجنة, ялсмале чувахалца. أيها المسلمون، هذه, ер вай Ӏодувцараш, كلمة خير الأنام, халкъа юкъе эггара дикагӀа волаш вола сага, пайхамара къамаьл да ер, ليس بعدها, цул тӀехьа, ولا فوقها, цул лакхе, كلام, къамаьл ма дац, إلا كلام الله, Даьла калам мара. بينت فضل الصدقة والقيام, цу къамаьло белгалдоах вайна вай сагӀа далар деза хилар, вай бийсашкахь ура латтар деза хилар, марха кхабар деза хилар. Хьанна доах? لمن أراد الوصول لذي الجلال والإكرام, сий долаш волча АллахӀаца хоттадалар, ший гаргало тоаяр дезаш волча сага. وأجيبوا داعي الله إن كنتم مؤمنين. Иштта Даьла дин вай тӀа а дехаш, дика хӀама хьаде яхаш волаш волча цу вай пайхамара жоп дала деза-кх вай. Дикача хӀаман тӀадерза деза вай. Мархий бетта чу дика хӀамашкахь совдовла деза вай. Тховсара сарахьа пхьера ламаза хьадоагӀаргда вай, бутт хьахинна хуле, таравихь даь вай марха дӀа а дихка, чугӀоргда вай. Бутт хьахинна ца хуле, кхоана 30-лагӀа дола ди хьакхоачашдергдолаш, иштта Ӏаламнаьха барт цацаб вай. Дала мархий бетта могаш-маьрша долаш дӀа а кхедолда вай. Арахьа, чухьа вай сагот деш мел йола сагото Дала из мархий бутт хьабарца дӀайоаккхийла. Арахьа болаш бола нах могаш-маьрша цӀенах тохалца цу могашан Дала хоза моаршал лолда царна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.